Киләһе безнең катнашучыбыз Илеш районынан Резеда Сафиуллина. Резеда, сәлам. Һаумыһығыҙ. Кәйефтәр нисек? Бик яҡшы. Ныҡлап әҙерләнеп килдеңме? Эйе. Ярай. Икенсе турға нинди бию алып килдегеҙ? Беҙ икенсе турға менә иҫән һау килеп еттек, Аллаға шөкөр. Икенсе турға беҙ башҡорт ҡыҙҙарының лирик бию Заһиҙәне алып килдек. Башҡорт биюенең өлгөһө Заһиҙәне алып килеүе ҡурҡыштырмаймы? Әлбәттә, дулҡынландыҡ, әммә ләкин беҙгә был бию бик тә ныҡ оҡшай, сөнки был биеүҙә башҡорт ҡыҙҙарының гүзәллеге, нәзәҡәтлелеге, эшһөйәрлеге күрһәтелә. Шуға күрә беҙ рәхәтләнеп тотондоҡ был эшкә һәм инде һалдыҡ. Алла бойорһа, бик яҡшы килеп сығар тип уйлайбыҙ. Резедаға 16 ғына йәш, ул һеҙ һанап үткән сифаттарҙы күрһәтә алыр микән? Әлбәттә, күрһәтә алыр тип уйлайым, сөнки беҙ эшләнек был бию өҫтөндә. Күрһәтер, Алла бойорһа. Һеҙгә уңыштар. Рәхмәт ҙур итеп. Резеда, сәхнә түрә һинеке. Рәхмәт. Байык менән бергә булығыҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусы дуҫтар, бына беҙҙең жюри әле булһа ла һаман бәхәсләшәләр. Ысынлап та, тимәк, беҙҙең биеүсебеҙ жюриның күңелендә бәхәс тыуҙырҙы икән үҙ-ара, тимәк, ул ысын ижад бәхәсле булырға тейеш тип уйлайым мин. Киләһе биеүсебеҙ шулай уҡ Илеш районынан килгән Резеда Сафиуллина тәүге турҙа хан ҡыҙы биеүенән сығыш яһағайны. Әйҙәгеҙ, ихлас күңелдән ҡаршы алайыҡ. Илеш районынан килгән Резеда Сафиуллина Заһиҙә биеү менән.
Шулай тип һеҙҙең алдығыҙҙа Заһиҙә бейеүе булды бит инде. Заһиҙә бейеүен бөтөн республика белә, хатта уны башҡа милләттәрҙә лә ҡуйып бейҙәр белеүемсә. Һәм бөгөн бына был бейеүҙе беҙгә Илеш районынан килгән шундай матур сағыу бейеүсе Резеда Сәйфуллина сәхнәгә алып сыҡты. Заһиҙә бейеү ул ғөмүмән башҡорт бейеүҙәре араһындағы ҡатын-ҡыҙҙарҙың иң ауыр бейеүҙәренең береһеме ул? Эйе, Заһиҙә бит инде ул тарихи бейеү, классик бейеү. Аны күп-күп зур сәхнәләрдә башҡарҙылар. Шуның өсөн беҙ аны һин бейегәндә күҙ алдында сағыштырып ултырабыҙ, нисегерәк бейергә тейеш икән тип. Менә ҡарап торһаң, ул ябай ғына кеүек. Ә икенсе яҡтан аны бейегәндә темповой бейеүҙе бейеп сыҡҡан кеүек тирләп сығаһың. Сөнки менә һин бейеүең менән һөйләп бирергә тейешең. Менә нинди Башҡортостанда матур ер, Башҡортостанда нинди матур тауҙар, нинди сылтырап аҡҡан шишмәләр ага, нинди Башҡортостанда матур-матур хатын-ҡыҙҙар йәшәй, тырыш. Ҡулың бей, ҡулың бигерәк йомшаҡ. Ул һинең ҡулыңа ҡарап, ул бейеүҙе һин һайлағаныңдыр. Әйтергә кәрәк, был лирик бейеү булғас, тыпырҙаның да лирик булырға тейеш. Иң беренсе, менә мин ишетәм ҡурайҙы түгел, ә һинең менә тыпырҙауыңды. Шунан ҡурайҙы ишетәм. Эйелеп, һығылып, бөгөлөп бейергә кәрәк. Миңә күренде, һин менә туп-тура ғына әйтеп. Шунда бер ул лирик бейеү. Ул бит һин башҡорт хатын-ҡыҙын даңлайһың, йыр йырлайһың, бейеү бейейһең. Менә шундайыраҡ булырға тейеш. Ә былай бейеүҙе бик матур өйрәнгәнһең. Бейеү бөткәс, менә сәпәкәй сабаһы килде. Рәхмәт, бик матур иттереп. Боронғо Мөғлифәне иҫкә төшөрөп ултырып алдым. Был бейеү Фәйзәт Гамуш Ғаскаровтың ансамблдың төҙөлгән йылдарында эшләнгән, ҡуйылған бейеү. Мөғлифә, Етек, Зарифа, Гөлназира белән бергә ҡуйылған, йылдарда ҡуйылған бейеү ул. Аны Башҡортостанның халыҡ артисткаһы Магазова бейене ул 53-нче йылға хәтлем. 53-нче йылда беҙҙең республиканы Башҡортостан мәҙәниәт көндәре була дип 55-нче йылды әҙерләнеләр. Шул йылды яңы плеяда саҡырылды. Магазовалар беренсе плеяда. Менә беҙҙең плеяда, беҙҙең замандыҡы, менә 55-нче йылдарда саҡырылып алынған бейеүселәр ине. Шунда Баймаҡ районынан Рәшиҙә Туйсина, йәш кенә әле бала килде. Фәйзәт Гамушка бик оҡшаны. Фәйзәт Гамуш ошо Мөғлифәне Заһиҙәгә әйләндереп, икенсе вариант эшләне. Ул ана Мөғлифә хәҙер Заһиҙә булып ҡалды инде ул. Менә әле Рәшиҙә бейегән бейеүҙәрҙәге хәрәкәттәр монда бер нисәһе генә бар. Ҡалғандары күп Фәйзәт Гамуштың туплап, башҡорт райондарында йөрөп, туплап, матур хәрәкәттәрен ошо бейеүгә тапшырҙы. Миңә бик оҡшаны. Әле ҡарап ултырыуҙы минеңсә, менә мин әйтәмен, аны Заһиҙә түгел дип бейетергә кәрәк, ә Мөғлифә дип бейетергә кәрәк. Ул ваҡытта халыҡта аңлашылыу була. Әле бейеүсе бик матур иттереп бейене. Ҡулдары матур, йомшаҡ. Менә трипа, беҙ аны трипа дип атайбыҙ инде ул дропны, башҡорт тыпырҙауын бик ирҙәрсә тауыш сығараһың. Аны йомшағыраҡ иттереп. Сөнки һинең ҡулдарың да, хәрәкәтең дә, бөтөн ерҙә бик матур йылылыҡ килә. Талсыбығы кеүек. Аяҡҡа күскәс, күҙ ҡолаҡ ҡабул итә алмай. Менә шуға иғтибар итегеҙ. Рәхмәт. Менә нигә ҡурайсы иптәшкә ҡурайсы сыҡҡанда үҙенең һағышын уйнай башлаған. Шуны ишетеп, ҡыҙыҡай йүгереп килеп, башын мин иғтибар ит, мин бейеп алам тип. Менә